Langprothom asanchom kemesen avarsai nonputa ledamdelang. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan throksi keplengdet aphi ta Riso Rongphar arong arat atum sorkar varsai kelongdun kadure. Ningkan isi ra achitim aphi Akhil Gogoi jokvan aloti kelong. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi kiphi chutney, Dungke karlu, Phak-ok ki-up, Phak-ok slice fry, Phak-ok kiphi, Phak-ok kimung, Lang-ok ki-up, Lang-ok fry, Vo-ok kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajai mek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-iktha birta angton pen. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency kaparlo Inglong anampi angbong kedo Damchom Asanchom Langprothom along tovar me lang hemso pen chenglok prekjam sorkar pen akerap pini arni anta thangnat avarsai longdundelang. Karbi akhei atum khei so pusitame ilitum elam eki jutang jubat nim rokom do apotsi khei barim mate khei kangthim pusi pirthe along chethangdunlo. Hako penta Karbi Anglong along atok ano inglong arlok kedo ning kehang atum aphai dopik. Lasonsi pini arni anta inglong arlok kabuchebom arat atum dobomlang. Bangso atengsi pini arni anta inglong arlok ajo kedobom lake Langprothom pu ahavar ta isilo. Langprothom pu konat ahavar alongsi kedolone kachinine atumsi ke-ongji. Bonta Langprothom puke Karbi Anglong arlo Nilip constituency angkang alongsi do. Langprothom lake ingnam mate habit angbongsi sanchom isi dodamchom achot. Labangso asanchom along kedamtang ningkan pharo kre sirkep ra throksikep aningkan ahut Rongbong Ingti kabuche damcheng abangphulo. Bangso asanchom lake Nambor alangroi ari alongsi isi asanchom paman pen hemrit chikim rintilo. Alanglitum kecho kejun akesung le ave pusitame kedam kevang akesung abangke sungkrung binong. Lapen labangso asanchom along kedo arat atum pini arni anta sorkar pen avarsai kelongdun puke ration card asang pen akaprek thangnat avarsai ta longdundelang. Sorkar pen pini arni anta thangnat avarsai kelongdundedet aphuthak Rongnong Ingti ahin pen pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun atengke bangso asanchom aphan kedobom KAAC kacharipon jasemet CEM Tuliram Ronghang ahin pen tovar me lapen kemesen kejun alang avarsai le nangpipon asonte ning samparpikji pusi kachiningri padopon. Monit do puta aleng the tu ta nanghumri ma ave. Lapen voter list kete ansi tame. Lata RP ta mane ba eklam pi vet thek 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 ba rila. Lapu le. Lahai anta chiningri le tovar hos. Ado ri dam ke ba kesung lahai anta chiningri tin le lasi. Lasi katori kesung tin e dawai pani anta kesik sak anta dopik le bang sa lang bang dan. Lasi lahai anta chiningri den la. Lasi ado kami da kenangsot ke tan ang de school ta do nang peno sumar dopik lo sumar sut. Ke ha kahelo si nangdam nang-el keduk pen ke siksak san tele. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang ningkan pharo kre sirkep ra throkkep ra phli aningkan ahut arong kacheseng Lower Hapjan ahavar Riso Rongphar arong along non anta kejun alang avarsai pen mesen kacheleng atovar kavedet ajok kaningri padopon. Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar ke dambom vangbomlo. Setame Dhansiri constituency angkang Lower Hapjan ahavar Riso Rongphar arong aphan abangke kelang kapangkrevi asonsi dokoklo. Pini arni anta mesen kejun alang abarsai kave lapen mesen kacheleng atovar kavedet ajok hadak arat atum kaboche akrong anat sungpik hangjanglo. Kedamtang Vosik niphai 30 arni pherangke kahumri dam ahut hadak rong asar lapen rong amekar atum nangkachethandun ateng ke bangso arong keseng ningkan 57 an le tanglo. Bonta kejun alang abarsai kave lapen mesen kacheleng atovar avedetlo. Kedamtang ningkan 1962 aningkan Congress kechari ahut nangkipi ringvel isi alongsi ajo nerlo ta lang kachithi nanglo. Lapen tovar setame job card atovar nangpilo. Bonta nonke kaheno aningkan kedopik ajok kacheleng anat sungpik anlo pusi nangchethandun. Riso Rongphar, neli Daksing Rongphar arong asar iklo. Lapen nelitum dak kedo pining pen ningkan 57 an do-iklo. Lasi bangso arong neli pu akai ahutsi dak sar rong nangseng-iklo. Lapen ke non neli pu ajuk damjui pen non nelisi bangso sar dengdun-iklo. Lasi la non la neli sar dengdundet pen aphi neli laso arong charibom ahut government pen nangkerapri laso angbong neli nangtum Karbi Anglong Live kelang atum aphan mate Karbi Anglong Live kam klembom atum aphan neli kadokave aphan kardom pajir-iklo, kardom. Lasi lahenlo, nelitum arong keduk kesung mate kachingthurthe alam lahenlo. Nelitum ningkan 57 an le-ikrok aphi nelitum non lang jun muve ring isi do ta lake nai, prai laso ring ke 1982 aningkan si nangpi ma non rong ta muluk batbom, adon batbom amat lang ta kom-ik heklo, amat nonke lang ta kachithi loklok, ajo phirlo, lang laso kachithi lapen chithi ta muve ahut penke ningkreng mongve apor ke lang ta avekdet ti. Dak rong sengdet pen rong arat atum kelongdun abangke la hemso humni lo-iklo. Hemso humni lo-iklo. Lapen ke ako, Laso ningkan hum bang hemso. AAY hem bang. AAY hem, hemso humni lo-iklo. Aningkan abangke neli ta chitin kedetlo ho. Tame hemso humni lo-iklo. Lapen thu ASDC, Council ASDC nangcharibom ahut nelitum arong mate la Hapjan area arong kerap ahutsi nelitum arong ta nangrapponlo. Lasi laso ahut fishery aron tin 3000 thom fishery pikreilo. Lapen thu community fishery rong isi pen isi pilo. Lapen ke ku nopak bi lahai ron-iklo. ASDC akai holo. Lapen ako non aphi thu abangke current abangke 2009 labang May ring abang nangpiklo. Labang mate lo-iklo. Lapen ako la latrine hemso labang mate adon tin ta lo-iklo. La, oh, la non la Poriborton Sorkar si nangpiklo labangke. May rihing barpi barso ahem langbi pen danglok ku nopak abangke longdunlo. Setame nelitum aphan kenangsot nai lake kejun alang pen kacheleng atovar henlo. Lasi non kacharibom Parivartan asorkar atum lason ni aphuthak nangpaplengpi asonte ning ingsampikji pusi kachiningri padopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Akhil Gogoi aphan lamhoi kapabon do-an alam ke kedamtang Jakhong niphai 1 arni ahok akangsai along Akhil Gogoi haidetlo. Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma asorkar arni ting-ai MLA anghoi kemandun. Alangliphan ilitum madu ta chini. Alangli men Akhil Gogoi. Krishak Mukti Sangram Samiti asong japo anparta Sivasagar LA constituency along pen MLA kehaidun abangphu Akhil Gogoi. Ajak dingklui apor pen Paisong Kangtui aboha ke-er along kebeng Akhil Gogoi alangli Jakhong niphai 1 arni pen ke jokvan aloti anat kengkam kachejor abirta longpon. Jakhong achiklo kecheng 1 arni Akhil Gogoi aphan Chandmari Police Station along lamhoi kapebon alam ke NIA kangsai avaikang along pen alangli kejok abirta longlo. Akhil Gogoi aphan langki kepabon pon alangki do-an kangsai avaikang along jokpon pamelo pura National Investigation Agency kangsai ahongjai along pen pangdang-iklo. Akhil Gogoi asarpi Priyada Gogoi kapachini ateng ke Satya Hodai John mate kaiketa ahok si kehai. Neli sopo Akhil Gogoi akeme asai keklem kedam pon along mantune kaheno atovar anat papangno longle. Labangso alam alangli okran kamarata angbong pen seta ning karong kachipi angbong lasonsi pherangke atum angno nangpachinidunlo. Ajir dingklui pen aphi niphai 1 arni ahok akangsai kelong pen ajok Akhil aphan eson pen eson alangki jong hele pabon seta non pen ke jok vanglo. Akhil Gogoi aphan Sabua Police Station along lamthroi kepabon anparta isi pen isi alangki kapabon pon do-an niphai 1 arni ahok akangsai along langki kepabon ahok kali pusi National Investigation Agency ahongjai along raiponlo. Akhil Gogoi akejok alongsi GMCH along penta alangliphan hem kapachedam ahukum pilo. MLA Akhil Gogoi haidet pen kechengsi akengkam kedengpon lake CAA kachesong amongve kapatihurnut asai kedengpon ahut pran kedam inut ariso aboha along kahumri dam pensi alangli pangcheng. Laso pen aphi Raijor Dal asai hempi lapen KMMS asai hem along an alangli pali dam-iklo. Jakhong niphai 2 mate pini pen constituency arat aphan alangli chetong dampo. Citizenship Amendment Act aphuthak kekham khethip kachesong angthek second isi ta chirui repin inut abangphu anokbe. CAA aphuthak kachesong thip ajok alangliphan Assam arat nonputa kurvangthu doverlang. Kedamtang MLA kilik ahut alam pen le langdamlo pulote mathadam sungkrung. Akhil Gogoi jail si do, bonta Sivasagar constituency along pen MLA anghoi pachedandunlo. Abangphu aphan rat chetong longle pin pen MLA anghoi kepahaidun lake lamso kali. Khei longri apharman kachesong karjap thip lapuson asong japo ilitum angbong ta kenangsot pinong. News Desk Report, Karbi Anglong Live. East Division Bokajan Forest Range Office asai hem angkang Phulbari Daroga Bagan adung kedo Edon Deep Sharma pu ahem along aron re pen kepangsom athengpi forest pen police atum chelang rapet kenepdam. Daroga Bagan adung kedo Edon Deep Sharma hem along aron re athengpi pangsom dur pu birta joijoi pen kelonglok ajok kedamtang Vosik niphai 30 arni Bokajan Forest abutung pen police atum chelangsi kakuruk dam ahut keplaktang beng 317 nerlong pen segun athengpi kenepdamlo. Kakuruk dam ahut inut aphan ta nep longle, setame bangso athengpi hithi anam lakh 3 an doji. Kachinidun ateng ke Deep Sharma hem along ajir dingklui penlo laso abihak keklem. Seta kenepdamji aphan chiturok. Athe kedamtang arni rat lapen pherangke atum humri dam seta thengpi kapatu adim dam amatsi longle. Nopak kaibong run krai tiji. Bonta patumi abangke Bokajan police atum akerap pensi nepdam longlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Chun Teron arong, Vophong Teron arong lapen Borsari Teron arong, rong thom arat atum Langkadure apor ahut inut rat asai klembang James Phangcho amethang akhi pen langbi hutpisi lang avarsai kipipon thek apot kachoro pajirpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Richomeli ahavar Chun Teron arong, Vophong Teron arong lapen Borsali Teron arong la rong thom arat atum lang kave kaningri kehangjo apor ahut kedamtang Vosik niphai 14 arni inut rat asai klembangphu James Phangcho alangli ning keme pen amethang akhi chepadamsi langbi hutpilo. Bangso alangbi kehutpi pen ajok non sai katiki apor ahut abangke la rong thom arat atum ta sai katikiji aphan joike pen lang avarsai kelonglok ajok rong thom arat atum James Phangcho aphan kurvangthu lapen ning aklong pen kachoro pajir rinti. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.